Fragen wir dich ab nun. So, gjør du litt sjave, hvor vi har på F0, som vi legger min av, ja, som fra bankrekning. Så har vi prosentu, som vi dette skjer vekster som er oppreknader årlig. Så går det ofte skrive PA, per annum. Og så er N fylt i ára. Så er framverdisjefnen. Det er en ár. Så eigum við 1 pluss R. Þetta breytir þátturinn 1 pluss R. Ég veldi nú N. Inn á bankaeignin. Ja. Og þá getur okkur að skoða bara svona dæmi. Sem að Gunna. Leggur 10.000 krónur inn á bankareikning sem að ber 5% ársvexti. Hvað á hann eftir 3 ár? Þá getum við sett svona töflu upp. Við fáum hlutfallsrunu. Hér er FN-in. Allt fyrsta árið, þá færir hann ekki neitt, F0 er þessi 10.000 kall. Svo eftir 1 ár, þá hefur hún F1 og það er F0 og svo 1 plus R, við sýnum formúluna. Þetta er þá 10.000 sinnum 1,05. Og eftir 2 ár þá er þessu upphæð. Það er það sem hún átti síðast sem er þá F1 sinnum 1 plus R. En F1 var F0 sinnum 1 plus R og svo var gættist við þetta 1 plus R. Þannig að þetta verður F0 sinnum 1 plus R. Í öðru, þá getum við nú sett inn tölurnar. Þetta er sem sagt 10.000 sinnum 1,05 í öðru veldi og eftir 3 ár þá sjá hvernig þetta gengur fyrir sig. Það er þessi hérna sinnum 1 plus R. En 1 plus R er hlutfalls fastinn í þessari hlutfalls runu. Svona, og setjum inn tölurnar, 10.000 sinnum 1,05 í þriðja veldi. Og við skulum nú láta græjun að reikna þetta fyrir okkur. Og þetta er Gunna, hún á F0 og 10.000 og þetta er prósentan sem er uppreiknuð einu svona ári og 0,05, þetta er þá tölunar. Við skulum þá setja þetta bara inn og skoða hvernig framverðisformúla verður. Við erum með K, það eru 0 ár og upp í 3, svona 0, 1, 2, 3 og við skulum þá láta hann að reikna þetta fyrir okkur FN. Kannski er að láta N þá hérna, fyrst erum að láta maður N í hlaupa og það er þá F0 sinnum 1 plus R í veldinu N og því að þetta tekur inn runu á tölum og við látum að reikna liðvíst, þá tóknum við það svona og setjum þetta upp í töflu. Tabla, hún er þá
skulum sjá ennin setja það sem dálk og við skulum sjá líka hvaðan á eftir hvert ár svona skulum sjá format short þetta eru þá tölunar þurfum að margfalda hverja tölu með 10.000 og margfaldast í hvert dálk hún að þess að 10.000 10.500 síðan er þetta 11.025 og síðan 11.576 og ef hún hefur nú haft 10% vexti orðið eitthvað meira svona Nú, í þessari framvirðis jöfnu eru 1, 2, 3, 4 stærðir og við getum svo sem þurfti að finna hverju eina þeirra Óttu vel, skulum líta á þessa jöfnu, hér höfum við fjórar stærðir, FN, F0, R og N og við getum þurfti að reikna hverja og eina þeirra út, það þurfti því hvað þið gefið en að, ef þetta gefið þess að það sem lagt inn eða höfustólinn og síðan vaxta prósentan og fjöldi þess að ávöxtunar tímabila sem var þá per annum við að uppreikna árlega fyrst. Nú þá reiknum við bara beint eins og vorum að gera hér áðan. Eftir n ár þá þetta inn á reikninu. 2 Nú það getur verið eitthvað annað sem ég gefið til dæmis við vitum ekki hver höfustólnin var eða það sem var lagt inn í upphafi en við höfum já það sem sjáum inn að reiknum eftir n ár og þetta er haldist fast vaxta prósentan og hér er árafjöldin gefin og það þurfum við að leysa F0 út úr þessari hérna í öfnu Og það bara gert með ennilegri deilingu. Þá eins og hér, þá fáum við að F0 FN og svo deilt með 1 plus R veldinu N eða FN sinnum 1 plus R í mínus enda veldi. Svona. Nú ef ykkur vantar að vita hverju vaxta prósentan við höfum það sem var lagt inn í upphafi og árafjöldan og það sem við sjáum inn í reikninum en spyrum hver var þá vaxta prósentan, þessi fasta segjum að núna viljum við finna errið þriðji möguleikin þá sem sagt, það sem við sjáum inn á bankareikninum Við vitum hvað við lögðum inn og við vitum hvað þetta var ávaxtast lengi og sem finnum vaxta prósentuna sem við þá verið uppreiknuð árlega eða einu svona ári. Þá höfum við jöfnuna þetta punkt hér sem skrifa upp jöfnuna hún FN á móti F nei FN jafnt og F0 sinnum vaxta eða breyti þátturinn veldinu n og nú deilum við í gegn með f0 og um fn móti f0 1 plus r í veldinu n og þá draugum við endur út sem fn móti f0 í veldinu 1 móti n þá gerum við það sama hægri með jafnamerkið 1 plus r Jenta, allt í veldinu 1 móti n þá gefa velda reglutin okkar ja, n sinum 1 móti n verður 1 plus r skrifa aftur það að segja við höfum að 1 plus r við höfum líka skrifa hana svona enda rótin af framvirðinu móti svo erum við að kalla núvirði eða bara höfustólnum sem var lagður inn upphafi
Og svo nú ekki hann að færa á sinn í viðjafna Ameríki. Svona. Og við getum það búið okkur lítið dæmi. Það sem að ég leikreglunar eru þessar. Við höfum framvirðisformúluna. Kannski sjáin á bankareikninum. Ef að segja, sé 50 hús kall þar. Og þetta eru ársvexti sem hafa uppreiknast einu svona ári í hvað, 5 ár. Og svona segja að ennið sé 5 ár. Hvað var lagt inn í upphafi, segjum 30.000. F0, 30.000. Hverjir eru það ársvextirnir? Nú þá getum við reiknað. Að R er fimmta rótin af og við höfum formúlun hérna fyrir augunum, setjum inn í hana. Það 50.000 á móti 30.000 og svo drögum við einn frá. Og kannski setjum við þetta inn á þessu formi, þetta eru 5 þriðju í veldinu, 1 á móti n mínus 1 og svona setja þetta inn í. Reikni vel inn ham og sláum þessu bara beint inn hvað, 5 þriðju í veldinu 1 þriðju mínus 1 nei, 1 fymti 5 ár svona Það getur nú ekki verið neikvað á stund. Svona. Þá fóttir 10,76. 10,76%. Svona. Og svo að lokum, það erfiðast, já, enn sem komið að finna tíman. Og það nú það sem við gerum setna með því að það var lögra. En við skulum samt sýna það og nota formúluna sem við búum til. Það tíman en í öfnunni fn1 og f0 breytið þáttur litur í veldinu n. Og þá byrjum við að því að deila í gegn F0 og höfum þá 1 plus R í veldinu N. Og nú þurfum við að svindla, við þurfum að kynna til söguna lögra sem við til þess að geta notað jöfnuna og gerum við það. Við notum þessa lögrareglu hér, eða upsilon er ykkur jákvæði stærð í veldinu X. Og við tökum logra af innstilliðinni, ykkur logra. Og erum að taka logran líka hægri liðinni. En svo það þetta sem svo gott við logran. X kemur hér framfyrir. Og þar með getum við sótt X því deilum bara í gegn. Með log A með þó. Lórin á í á móti lóranum af A. Þegar við gerum þetta þá tökum við ykkur lóra. Þetta er það minn lórin af þessu hlutfalli. Verður þá n sinnum lórin af breytiþættinu. Svona. Og þar með höfum við fundið hvað tíminn er. Hann er lórin af hlutfalli framverðis og núverðis og kallar hann það á móti logranum af breytiþættinum og við getum búið okkur til lítið dæmi þess að við notum þetta við skulum segja að við sjáum þetta inn á bankareikningnum það
þetta 25.000 krónur og við munum að við lögðum inn ég tæki 10.000 krónur og í leikreglunum voru ársvestirnir já, og semilega 10% hvað enn að þetta leiði þetta lengi og nú mjög líklegt að við fáum akkurat heil ár en við skulum nú samt reikna og þá skulum kannski æfa okkur að sé að leiða út jöfnuna og kynna slórunum sérst við höfum 25.000 er 10.000 sinnum 1,1 í öldinu n og við sjáum það að 1000 kallana sitt hvora megin þegar geta styrst út við fáum 25.000 á móti 10.000 eða bara 25 á móti 10 það 2,5 það eins og 1,1 í enda veldi og svo tökum við logran á vinstri hliðinu og logran á hægri hliðinu þá fáum við log 2,5 er eins og lograin af 1,1 í veldinu n og nú notum við þessa veldareglu, lograreglu sem segir að n er megi falla þetta og ég svo deilum við fáum að n er lograin af 2,5 á móti lograinum af 1,1 svona, þá getum við reiknivélunum að gefa okkur þessa tölu kannski heitt í að því að það skiptir ekki máli hvað lári að nota þar en í MATLAB er log sama og lári með grunntölu e við þurfum að nota log 10 við ætlum að nota þennan venjulega lári með grunntölu 10 þannig að skulum finnum n í framvirðisjöfnunni og við vorum komið með allt að við ætlum bara að gera þetta beint lograin af 2,5 á móti lograin af 1,1 svona þá fáum við 9,6 ári eða uppfærslu tímabil við notum einhvern annan lára log 10 eða 10 lárin hann heitir þetta bara það gjör alveg það sama og þá getum við skrifað þessa niðurstöðu 9,6138 inn á blaðið það var 9,6138 uppfærslu tímabil er kannski best að segja.